the great flood. Genesis 7 through 8. The rain fell as if a whole sea was poured out of the sky. For 40 days and 40 nights they heard rain pouring down, hitting the roof of the ark. The flood covered all the lands, and the people and animals drowned. Noah and his family and the animals were saved in the ark. And finally, God showed his mercy by sending a wind that began to dry the land. One night, Noah woke up and saw that although the waves were pounding at the ark, the sound of rain was gone. It stopped raining at last. He felt thankful to God for saving them. Even the animals expressed a great joy. Noah and his family turned to God in thanksgiving. The Lord promised that he would never again destroy his creatures. God placed a rainbow of many colors in the sky as a sign of that promise. Potop. Deszcz padał, jakby całe morze wylewało się z nieba. Przez 40 dni i 40 nocy słyszeli tylko deszcz bijący o dach arki. Powódź zalała wszystkie lądy, a ludzie i zwierzęta utonęli. Noe, jego rodzina i zwierzęta czekali w łodzi, aż w końcu Bóg okazał swe miłosierdzie i zesłał wiatr, który zaczął osuszać ziemię. Pewnej nocy Noe obudził się i zauważył, że choć fale uderzają o łódź, nie słychać już deszczu. Nareszcie przestało padać. Był wdzięczny Bogu za to, że ich ocalił. Nawet zwierzęta okazywały ogromną radość. Noe i jego rodzina z wdzięcznością zwrócili się do Boga. Pan obiecał, że już nigdy nie zniszczy swoich stworzeń. Bóg umieścił na niebie kolorową tęczę jako znak tej obietnicy.